সো ব্রাদার, তুমি এই ভিডিওটাতে ক্লিক করেছো, তার মানে তুমিও চাচ্ছো কি একটা রোস্টিং থাম্বনেল মেক করতে হয় কিছুটা এরকম। এন্ড যারা যারা আমাকে আগে থেকে চিনো বা আমার টেলিগ্রামে কানেক্টেড আছো, তারা বলতে পারো যে এতদিন পরে ভিডিও কেন। তাদের জন্য বলতে চাই যে আমার ভিডিও এডিট করা শেষ হয়ে গেছিল, আমি এক্সপোর্ট করতে গেছিলাম তখন, তারপরে আমি ওই স্ক্রিন থেকে মানে অ্যাপ থেকে বেরিয়ে যাই, তারপরে আমার ভিডিওটা সেভ হয় না, ডিলিট হয়ে যায়। এই জন্য আমি এতদিন পরে ভিডিও আপলোড করছি, তো তোমরা কিছু মনে করো না। আর এই ভিডিওটা অনেক তাড়াতাড়ি এডিট করছি, এই জন্য কোনো কিছু ভুল হইলে ক্ষমা দৃষ্টিতে দেখো। ওয়েট, ভিডিও শুরু করার আগে কিছু কথা বলে নেই। আমি কিন্তু প্রফেশনাল ভাবে ক্লায়েন্টের জন্য কাজ করে থাকি। তোমার যদি লাগে এই নাম্বারে হোয়াটসঅ্যাপে মেসেজ দিতে পারো, দয়া করে কেউ কল দিও না। তো আজকের এই এডিটিং এ আমরা দুইটা অ্যাপ ইউজ করব, সেটা হলো একটা পিএসসি আর একটা হলো পিক্সেল ল্যাব। তো গাইস, ফার্স্টে আমরা পিক্সেল ল্যাব থেকে টেক্সটটা মেক করে নেব। গাইস, আমি এই জায়গায় দুইটা ফন্ট ইউজ করছি। ফন্ট দুইটাই পেয়ে যাবা আমার টেলিগ্রাম চ্যানেলে। আমার ডেসক্রিপশন বক্স এন্ড পিন কমেন্টে আমার টেলিগ্রাম চ্যানেল লিংকটা দেওয়া থাকবে। সবাই সেখান থেকে ফন্টটা ডাউনলোড করে নিবা এন্ড সবাই আমার টেলিগ্রাম চ্যানেলটা সাবস্ক্রাইব করে দিবা। এন্ড আমি যা যা ইউজ করবো সব পেয়ে যাবো আমার টেলিগ্রাম চ্যানেলে। ডেসক্রিপশন বক্স এন্ড পিন কমেন্টে আমার টেলিগ্রামের চ্যানেলের লিংকটা দেওয়া থাকবে এন্ড সবাই আমার টেলিগ্রাম চ্যানেলটা সাবস্ক্রাইব করে দিবা। আমার সকল আপডেট ওই টেলিগ্রাম চ্যানেলেই তোমরা পেয়ে যাবা। গাইস, তারপর আমরা অ্যাড করবো এই জায়গায় কিছু পিএনজিস। ফার্স্টে আমরা ব্ল্যাক সাকিবের পিএনজিটা অ্যাড করে নেব, যেহেতু আমরা ব্ল্যাক সাকিবের থাম্বনেলটাই ব্রেকডাউন করছি। তারপর অ্যাড করে নেব আজিম গেমিং এর পিকটা এন্ড আরো কিছু পিএনজিস। এন্ড বাকি ভিডিওটা তোমরা মিউজিকের সাথে এনজয় করো, কারণ ফুল ভিডিওতে আমার পক্ষে ভয়েস ওভার দেওয়া সম্ভব না। Tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Yeah. Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle
in real